Sokat riphano, ei je sokat bo haino bwkha khulogwino chopjagwi tongya, bwkha khulogwino norokni bagwi samung tangnai, ang norok thani o kok rw. Aje takhurok bukhurok belaino kha tongthokka, jotto Tipra Motha Ompi Block Committee ni leaders tongnairok bai tini oro malaima bagwi chwng salsa phano jora se manliya kaham hamya kok salainani, amoswk khe best tonglaikha. Kaje sei best tongmani phiyaba ang no sokat riphano tini je vote joy wngmani, Bubagra vote joy wngmani, Tipra Motha vote joy wngmani, asole Tipra Motha de joy wng na oino kisu de joy wng, chwng abo bo sinani dorkar. Tipra Motha vote joy wngya, Tipra Motha jitiya, sabo jitiba, thansa se jitio. Sei thansa, chini borokni je thansa, uansukmung, obo se jitio. Kajei obo Sodagar Koloini election ya, jonogonni election. Norokni se election obo. Ang tini oro MDC wngwi mano. Bwskangni salo MLA wngwi mano. Phiyaba obo MLA ni election ya, obo jonogonni election. MDC ni election ya obo, jonogonni election. Kajei jonogon norokni loge tongo, obo norok proman khlai rikha. Sei proman rimani bisingtwi norok tini as a sokar hisabe ano MDC swnamwi mankha, ang belai kheno hambai ma yapharo. Ei je sokarno chwng tamo khlai, sokar mankha hwnkhe suitcase bisingo aina khogwi dai tono. Buma bupha vote rina thangkha Tipra Mothani supporter. Sudu supporter siya, worker. Twidu sector ni. Kami wngkha Harungpara. Harungpara norok saide man saimiya. Twidu Singling lai thangkha khe Khaklai. Chini Mama Jogantor Hori ni nok lai thangwi. O Khaklai lai thangkha khe tamo Riyang Para si tamo? Dorson Riyang Para. Dorson Riyang Para lai thangkha khe Harung Para, Ramjoha Para, Ramsaisong Para. Sei parani cherai Norosing Riyang, buphani bumung Kripajoy Riyang. Belaino kha dukho nangjak o kothomarokno khwnawi, bo tini 6 tarikni salo thwi phano twio kwlwgwi thwikha. Asole borok vote rwna thangkha kheno twi tukuna hinwi thangkha. Twi tukuna hinwi thangphuru waitham Bubagra joy, Bubagra joy, Bubagra joy hinkhe. Waitham Bubagra joy hinwi je twio baklaimani yagulo borok kebo nukliya. 12 tarikni salo boni kwthwi mankha, twi sakao kophorwi phaikha. 6 din pore buma bupha hwnkhe uansugwi tongkha, bwchwi buchusongni nogo thangwi tongwi khe nainai. Bwswk dukhu nangmani kok. Kajei 6 tarikni salo ei je ghotona, obo chini bagwi belai kheno kha nangnani kok. Bubagrano lobwi bo tini joy khlaikha, thansano joy khlaikha, phiyaba bo sacrifice khlailaikha. Aboni bagwi ei je Norsing Reang kwthar cherai mwtai bwsa hinjago, 10 bosor ba 20 bosorni tola cherairokno kwthar bwsa mwtai bwsa hinjago. Sei mwtai bwsa chwngno mwtai khana swkang chwngno je ogni porikha khlai bo sacrifice khlai tong thamani chwng bono suri lainai. Hai phano chwng pal khe suri lainai boni bagwi, hai phano je thwinai jotoni mungwi suri lainai, tai bo tongkhu o khoroksa ya. Counting ni salo, counting ni salo khoroknwi thwikha, sudu tongthokmani bagwi, tongthokmani gunwi boni bwkhao sei je tongthokmani moment, abono bo narwgwi manliya. Thik 10ta, 10:30ta, 11ta ni pore hwnkhe no motamuti result ongkhorkha. Ompi ni bo haino result manwi thangkha. Je jorao Omorpuro kuthumlai tongo. Chini borok rok kwbangma kuthumkha, police porjonto control khlai maliya. SDPO hama sinai maliya. English ordek, Bangla ordek, Hindi ordek kok sawi ano thangwi lapjagwi naikha. Omuk phona babu, please control your people. Okay? What happened? Ang saka tamo wngkha ba? Na, na, nini borok onumanni baire or jaga kuthum kaijak. Thik ase. Kono gondogol to khaina naiya na bwle saka. Swngkha. Na, ama haile kono khaina naiya. Ke tamo problem ba, tamo somosya ba? Somosya ke borok gate gana phai kaijak. Acha, thik ase. Gate gana phaibai se somosya na bwle? Au. Thik ase, gate gana ni norwi rwnai. Hini ang thangkha. Thangwi bisingo kintu 10:30ta ni bisingo no result complete, mane counting complete wngjak. Already ang pass wngjak. Bui ano jotono congratulation ri tongo. Full confident, oro chini counting agent bo tongo. Counting agent rok jotono full confident. Norokni candidate bo confident baben tongkha, kaje pass bo wngkha. Se pass wngmani kintu father o saimaya. Aggressive wng tongbaikha, tamo chini yango mic announce khaiya. Hai hwnwi aggressive wng tongmani jora ang thangwi saklai rikha je ang no pass wngkha, counting bo complete. Sudu mic o simi saklaina baki. Aborni pore ni simi kheno joto result je tongmani abo spread out wng thangkha. Kami kami joto jaga no spread out wngkha. Sei somoyo jara Omorpuro phainai rokno nogo kiphil kha ba kamio je kamini thangnai rok, a kamio kiphil kha khe bono lamjagwi mai charina hinwi mai songwi tongmani. Bumung hwnkhe Dombajoy Reang, Twisa Rangchak. Sei Dombajoy Reang boni boyos omor 35 bosor sibo. Tini tongthokma bai hothat khai heart attack wngwi bo adino thwi thangkha. Hospital o se twlangwi sogwi liya, thwi thangkha. Sudu tongthokmani.